Kodwa walinyazwa ngenxa yezono zethu, wahlutshelwa ububi bethu. Umvimbo wokuthula kwethu wawuphezu kwakhe, nangemidwa yakhe sipholisiwe thina. Awe namhla. Nasi. Aha, lalela. Terera. Nangu uJesu. Ujesu. Umsindisi. Mponesi. Unamandla aphuma kuye aphilisayo. Ane simba rinobva kwaari rinoporesa. Umbheke ekuseni. Tarise mangwanani. Khathesi. Iko zvino. Ungambheka. Ukamutarisa. Uyaphila. Unopora. Ubuhlungu besifo sakho buyaphela. Izilonda zakhe. Ane maronda. Ziphilisa umhlaba wonke. Unoporesa nyika yose. Kholwa kuye. Tenda kwaari. Kholwa imivimbo yakhe. Tenda maronda ake. Kholwa khathesi. Toenda iko zvino. Uphile ngolumhlolo lo. Tende nechimashuraya. Ngokuphilisa lokho okungcwele. Nokuporesa uku kutsvene. Uphile namhla. Uporeswe nhasi. Ngale ndoda le. Nemurume uyu. Ethi nxa ilimala. Unoti kana achikuwadzwa. Abale asima bayaphila. Vane asima vanoporesa. Nawe usuphilile. Newe watoporeswa. uJesu nguye. Jesu ndiye. Ilizwi yilo. Shoko ndiro. Amandla yiwo. Simba ndiro. Umuntu nguwe. Munhu ndiwe. Isifo nguwe laso. Chirwere ndounacho. Suka. Simuka. Thabatha umbheda. Tora nhoko yako. Uhambe. Ufambe. Suphilile. Watoporeswa. Sukuma. Sukuma. Hallelujah. Praise the Lord. Suphilile. Watoporeswa. Kholwa. Tenda. Siyamkelana njalo, zihlobo ezithandekayo. Siqala nje namhla inkonzo yasekuseni. Asicimeze namehlo, siphiwe umthandazo. Thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe, siyakubonga Baba ngokusa kwanamhlanje osiphe khona, Msindisi. Nanku ususivezele futhi ithuba elimangalisayo lokuba sihlale phansi sizwe ilizwi lakho. Khuluma nathi siphile. Khuluma, Msindisi wami, kusilungele. Sicela isandla sakho Baba nothando lwakho lubonakale kithi, Nkosi, ngokuba welula ingalo yakho Baba. Ngezwi lakho uphilisa abagulayo, uzale kutsha, ungcwelise, wembese ngamandla kaMoya Oyingcwele. Sicela lokhu Baba ngokukholwa ngegama likaJesu, ngoba uthi celani liyakuphiwa. Funani liyakufumana, nqonqothani liyakuvulelwa. Njengoba sesicelile, siyakholwa Baba ukuthi kwenziwe ngegama likaJesu elimi njalo kuze kube phakade. Amen. Nanti ithuba elihle lelizwi leNkosi. Yei nguva yakanaka yeshoko raMwari. UThixo usivusile siphilile namhla. Mwari atimutsa tiri vapenyu nhasi. Ukuze sizwe ilizwi likaThixo. Kuti tinzwe shoko raMwari. Zihlobo ezithandekayo, kasilaleleni ke lokhu uThixo aza kutsho phakathi kwethu. Hama dzinodikana, ngatinzwei izvo Mwari zvavachataura pakati pedu. Akula nkonzo kaThixo ayilethayo ebantwini, izwi likaThixo alehlisela ebantwini angelanjongo ngalo. Hapana shoko raMwari raanoisa pakati pevanhu risina basa. Konke uThixo akuletha ebantwini bakhe kunomsebenzi. Zvese Mwari zvaanoisa pakati pevanhu vake zvine basa. Namhla ekuseni. Nhasi mangwanani. Ngomusa kaMlimo. Nenyasha dzaMwari. Siyaqala encwadini kaPeter. Tichatanga kurugwaro rwaPeter. 1 Peter chapter 2. 1 Peter chapter 2. Hallelujah. Praise the Lord. Thatha ke iBhayibhili lakho sifunde, sihlobo esithandekayo. Tora Bhaibheri rako tidzidze, hama inodikana. Hallelujah. 1 Peter chapter 2. 1 Peter chapter 2. Amen. 1 Peter chapter 2. Mase sifumene siyafunda ke sonke ku verse 24. Kana taiwana tese ngatidzidzei pavhesi 24. Yena owathwala izono zethu ngomzimba wakhe emthini, ukuze sife ezonweni siphile ekulungeni, nisindiswa ngemivimbo yakhe. Amen. Verse 24. Iye wakatakura amene zvivi zvedu mumuviri wake pamuti, kuti isu kana tafa kuzvivi tiraramire zvakarurama. Iye wamakaporeswa namavanga ake. Ngubani lo? Ndiani uyu? NguJesu weNazaretha. NdiJesu Hallelujah. weNazaretha. Asifunde ke kuverse 22. Ngatidzidzei pavhesi 22. Akonanga yena, ayifunyanwanga inkohliso emlonyeni wakhe. Nxa ethukwa akathukanga, nxa ehlupheka akasongelanga, wazinikela kuyena owahlulayo ngokulunga. Iye usina kuita zvivi, nokunyengera hakuna kuonekwa mumuromo make. Iye wakati achitukwa haana kutukazve, wakati achitambudzika haana kutyisidzira, asi wakaisa mhaka yake kuna iye unotonga zvakarurama. Yena owathwala izono zethu ngomzimba wakhe emthini, ukuze sife ezonweni siphile ekulungeni, sisindiswa ngemivimbo yakhe. Amen. Iye wakatakura amene zvivi zvedu mumuviri wake pamuti, kuti isu kana tafa kuzvivi tiraramire zvakarurama. Iye wamakaporeswa namavanga ake. Namhla ekuseni. Nhasi mangwanani. Sizakhuluma ngokuphiliswa kwabagulayo. Tichataura nokuporeswa kwavarwere. Ophilisayo. Anoporesa. Nguyena uJesu lo. Amen. Ndiye uyu Jesu uyu. Igama likaJesu malibongwe. Siyabonga. Nangumphilisi. Hoyu muporesi. Nangoqeda uhlupho. Hoyu anopedza nhamo. Nangoqeda ubuhlungu. Uyu anopedza marwadzo. Nangosusa isifo emntwini. Uyu anobvisa chirwere mumunhu. Nguye yedwa lo. Ndiye ega uyu. NguJesu weNazaretha. NdiJesu weNazaretha. Sisindiswa ngemivimbo yakhe. Tinoporeswa namavanga ake. Yena akonanga uJesu. Iye haana kuita chivi. Akafunyanwanga inkohliso emlonyeni wakhe. Haana kuwanika kunyengera mumuromo make. Sizwa ukuthi nxa ethukwa akathukanga. Tinonzwa kuti paakatukwa haana kutuka. Lapho ehlupheka akasongelanga muntu. Paakatambudzika haana kushurikidza munhu. Wazinikela kuThixo. Akazvipa kuna Mwari. Yena owahlula ngokulungileyo. Iye anotonga nokururama. Wathwala izono zethu, bathandekayo. Akatora zvivi zvedu, vadikani. Wazithwala ngomzimba wakhe esiphambanweni. Amen. Akazvitakura nomuviri wake pamuchinjikwa. Usenzela ukuthi sife ezonweni. Achiitira kuti tife muzvivi. Siphile ekulungeni. Tirarame mukururama. Haleluya. Khangela kuJesu, sithola yonke into. Tarira kuna Jesu, tinowana zvinhu zvese. Sithola ukuphila komphefumulo qobo. Tinowana upenyu hwomweya pachawo. Sitsho ukuzalwa kutsha. Tinoreva kuberekwa kutsva. Ukuthethelelwa izono. Kukanganirwa kwezvivi. Ukukhitshwa amacala enhliziyweni. Kubviswa mhosva pamoyo. Umuntu enziwe abe ngumntakaThixo. Munhu aitwe ave mwana waMwari. Wasifela emthini. Akatifira pamuchinjikwa. Wafela izono zethu. Akafira zvivi zvedu. Esenza njalo nje. Achiita izvozvo. Babemchaya ngaleso sikhathi. Vaimurova nenguva iyoyo. Babemlimaza. Vaimukuvadza. Imivimbo yake. Mavanga ake. Imidwa yake. Mavanga ake. Nayo. Nemavanga ake. Sipholisiwe thina. Takaporeswa Yesu. Oh, namhla kuseni. Nhasi mangwanani. Nazi izinto ezifumana kuJesu. Yesu zvinhu zvinowanikwa kuna Jesu. Sihlobo esithandekayo. Hama inodikanwa. Nanku. Yes. Ukuphila okuphakade. Upenyu husingaperi. Ngendlela yokuzalwa kutsha. Nenzira yekuberekwa kutsva. Kukhona kuJesu khathesi. Kunowanikwa muna Jesu mangwanani. Uma ungazalwanga kutsha. Kana usina kuberekwa kutsva. Kholwa. Tenda. Kulo. Kuna uyu. Owazinikelayo. Akazvipira. Wahlupheka emthini. Akatambudzika pamuchinjikwa. Walenga esiphambanweni. Akarembera pamuchinjikwa. Ukuze asivuse ekufeni kwesono. Atimutse pakufa kwechivi. Siphile ekulungeni. Tirarame muupenyu. Ngendlela yokuzalwa kutsha. Nenzira yekuberekwa kutsva. Namuhla ekuseni. Nhasi mangwanani. Ngemidwa yakhe. Nemavanga ake. Sipholisiwe thina. Takaporeswa isu. Uyagula. Unorwara. Namuhla. Nhasi mangwanani. Uyaphila kuphela ngoJesu. Unorarama chete naJesu. Amen. Ho, nansi intokozo esiyitholayo. Hoyi mufaro watinowana. Namhla ekuseni. Nhasi mangwanani. Akho zasale egula lapha. Hapana richasara achirwara nhasi. Inqobo ukukholwa. Kana iwe uchigona kutenda. Sihlobo esithandekayo. Hama inodikana. Kokholwayo. Kuno unotenda. Kokholwayo. Kuno unotenda. Kokholwayo. Kuno unotenda. Konke kuyenzeka. Zvose zvinoitika. Kholwa uphile. Tenda urarame. Akukhathalekile ukuthi ubulawa yini. Hazvitsvagiki kuti unotambudzika nei. Ukuthi uqale nini ukugula kunamsebenzi. Tanga rini kurwara hazvina basa. Na usufikile kulo. Kana wasvika pano uyu. Olemidwa yakhe esipholiswa ngayo. Ane maronda ake anotiporesa. Isifo sakho siyaphela namhlanje. Chirwere chako chinopera. Ngegama likaJesu. Nezita raJesu. Ngegama likaJesu. Nezita raJesu. Vuka. Muka. Phila namhlanje. Rarama nhasi. uJesu uyakuphilisa. Jesu anokuporesa. Namhla nhasi uzaphila. Uchararama. Ungabanjwanga ngumfundisi. Usina kubatwa namfundisi. Uzaphila. Uchararama. Ungenziwanga lutho Usina ngomunye kuitwa chimwe umuntu. chinhu nomumwe munhu. Ngokukholwa kuJesu. Nokutenda kuna Jesu Kristu. Ngemidwa yakhe. Namavanga ake. Sipholisiwe thina. Takaporeswa. Asifunde futhi u24. Ngatidzidzei futi 24. Yena owathwala izono zethu ngomzimba wakhe emthini, ukuze sife ezonweni siphile ekulungeni. Amen. Iye wakatakura amene zvivi zvedu mumuviri wake pamuti, kuti isu kana tafa kuzvivi tiraramire zvakarurama. Uyezwa, sife ezonweni. Tife muzvivi. Siphile ekulungeni. Tirarame mukururama. Yiko ukuzalwa kutsha khona lokho. Ndokuberekwa kutsva ikoko. Nxa uzalwa kutsha. Kana uchiberekwa kutsva. Uyafa ezonweni. Unofa muzvivi. Kutsho ukuthi. Zvinoreva kuti. Awusaphile esonweni. Hauchararami muchivi. Awusela lutho esonweni. Hausina chinhu muchivi. Usuyisidumbu. Wava chidumbu. Awusulithuna ezonweni. Wavabwirwa muzvivi. Awusela mpilo ezonweni. Hausina upenyu muzvivi. Awusatholakali khona. Hauchawanikwi ikoko. Ngenxa kaJesu. Nokuda kwaJesu. Wafa yena. Akafa iye. Wabethelwa emthini. Akaroverwa pamuchinjikwa. Ukuze sife ezonweni. Kuti tife muzvivi. Siphile ekulungeni. Tirarame muupenyu. Sisindiswa ngemidwa yakhe. Hallelujah. Tinoporeswa nemavanga ake. Nisindiswa ngemidwa yakhe. Tinoporeswa nemavanga ake. Imivimbo kaJesu. Mavanga aJesu. Ikusindiswa kwethu. Kuporeswa kwedu. Ikuphiliswa kwethu ezifeni. Kuporeswa kwedu pazvirwere. Namhla ekuseni. Nhasi mangwanani. Uyaphila wena. Unorarama iwe. Uyagula. Unorwara. Lalela phela. Teerera ka. Khathesi ungalalela umkhuhlane. Iko zvino chimbomira kuteerera chirwere. Ungalalela ukuluma komkhuhlane. Usateerera kuruma ruma kwechirwere. Ungalalela ukuhlaba kwesihlabo sakho. Usateerera kubaya kwechibayo chako. Ungalalela ukukhanda kwesando esiyilikhanda lakho elichayayo. Usateerera kurova kwesando iri kurova mumusoro mako. Ungalalela ubuhlungu besifuba. Usateerera kurwadza kwechifuva. Namhla ekuseni. Nhasi mangwanani. Bheka uJesu esiphambano. Tarisa kuna Jesu pamuchinjikwa. Lalela ilizwi likaMlimu. Teerera shoko raMwari. Ngemidwa yakhe. Namavanga ake. Sipholisiwe. Takaporeswa. Hallelujah. Praise the Lord. Luka chapter 6. Luka chapter 6. Amen. Yes. KuLuka chapter 6. Luke chapter 6. Yesizwe isimanga lapha. Ngatimbonzwai chishamiso. Ezinsukwini zakhe uJesu elapha ezweni. Pamazuva ake Jesu ari pano panyika. Lo omidwa yakhe sipholisiwe thina. Uyu watinoporeswa namavanga ake. Isimanga lesi. Chishamiso ichi. Ukuthi izilonda zendoda. Kuti maronda emurume. Yeah, ichaywa imvivinya zakhe so. Achirohwa achiita maronda nemavanga. Nxa babepetula umhlane wakhe ngezamboko. Pavaitsemura musana wake nezvamboko. Ubuhlungu. Marwadzo. Oh, ayabuzwa bona bona. Aianzwa ipapo. Edwetshwa. Achirobwa. Ngezamboko zabaRoma. Nezvamboko zvevaRoma. Bevayindela amasotsha bemchaya. Vachigomera masoja achimurova. Sihlobo sami. Terera ndikuudza mai. Kwenzeka isimanga. Kwakaitika chishamiso. Ubuhlungu. Marwadzo. Bemivimbo kaJesu. Emaronda aJesu. Hallelujah. Amen. Phakathi kwakhona khona phana. Pakati ipapa. Nxa zivuleka izilonda. Kana maronda achivhurika so. Kuphuma ukuphila kwabantu. Panobuda upenyu hwavanhu. Hallelujah. Praise the Lord. Khangela phela. Tarira uone. Sipholiswa ngemidawa yakhe. Tinoporiswa namavanga ake. Njengoba uJesu sokwenziwa kuye lokho. Manje sezvo zvakaitoitika kuna Jesu. Namhla Nhasi uyaphila kuphela. Unorarama chete. Uyavuka embhedeni wokugula. Unomuka pamubhedhi worufu. Uyavuka khathesi kusatshunyayelwa so. Unosimuka iko zvino kuchiparidzwa. Ngemidwa yakhe sipholisiwe. Nokuti takaporeswa namavanga ake. Hallelujah. Nangu Jesu ekuseni. Hoyu Jesu mangwanani. Nangu mphilisi. Hoyu muporesi. Nangu olamulelayo. Hoyu anorandutsira. Isifo sakho leso. Chirwere chako ichocho. Umkhuhlane wakho lo. Chirwere chako ichocho. Idimoni leli likugadileyo. Dhimoni rakakugada. Nhasi mangwanani. Yahamba. Rinoenda. Isifo sakho. Chirwere chako. Siyathutha. Chinotuta. NoJesu lo. NaJesu uyu. Ake sifunde kuLuka chapter 6. Ngatidzidzei pana Luka chapter 6. Hallelujah. Amen. Verse 17. Wehla nabo uJesu wehla nabafundi bakhe wema endaweni eyithafa nabafundi bakhe abaningi nesixuku esikhulu sabantu abavela kulo lonke iJudiya naseJerusalema nasezweni laseThire neSidoni ngaselwandle ababezile ukumuzwa nokuphiliswa ezifweni zabo. Nabakhwelwe ngomoya ababi baphiliswa. Abantu bonke bafuna ukumphatha igama lenkosi malibonge ngokuba kwaphuma kuye amandla abaphilisa bonke. Amen. Verse 17. Akaburuka navo akamira pakati chechetere navadzidzi vake vazhinji, navanhu vazhinji-zhinji vaibva Judhiya rose neJerusarema napamhenderekedzo yegungwa reTire neSidhoni, vakanga vavuya kuzomunzwa nokuporeswa hosha dzavo, navakanga vachitambudzika nemweya yetsvina vakaporeswa. Vanhu vazhinji vose vakatsvaga kumunyangata, nokuti simba rakabuda kwaari rikavaporesa vose. Haleluya. Nangu Jesu. Hoyu Jesu. Indodana kaThixo. Mwanakomana waMwari. Ukhona lapha emhlabeni. Ari pano panyika. Kakafika esiphambanweni. Asati asvika pamuchinjikwa. Uyakuzwa lokho? Uri kunzwa izvi? Kakachaywa. Asati arohwa. Kakabi lemvimvinya. Asati ava neronda rimwe Kodwa chete. akuzwisi imanga. Asi chinzwa chishamiso ichi. Wafika lapha. Asvika apa. Endaweni le. Panzvimbo iyi. Uthe esefikile. Anoti asvika. Waphuma abantu. Pakabuda vanhu. Bemlandela uJesu. Vachimutevera Jesu. Baphuma eJerusalema lonke. Vakabuda Jerusarema rese. Nasezweni lonke laseTyre neSidoni. Nenyika yose yeTyre neSidoni. Basebebuya kuye. Vakauya kwaari. Lithi ilizwi likaMlimi. Rinoti shoko raMwari. Babelanda ukuzamuzwa. Amen. Vanga vavinga kuzomunzwa. Hallelujah. Lawe muzwe khathesi. Newe munzwe iko zvino. Muzwe uJesu. Munzwe Jesu. Ungamuzwa khathesi. Ungamunzwa iko zvino. Kuzathatha indawo something in your Pane life. chinhu chichaitika muupenyu hwako. Ungamuzwa uJesu. Ukamunzwa Jesu. Kukhona okuzathatha indawo. Pane zvichaitika. Laba bantu baphuma. Ava vanhu vakabuda bezomuzwa uJesu. Vachizomunzwa Jesu. Lithi izwi likaMlimi. Rinoti shoko raMwari. Nokuphiliswa ezifweni zabo. Nokuporeswa pamarwadzo avo. Babelanda ukuzomuzwa. Vakanga vainga kuzomunzwa. Uyabona ngumphefumulo lo. Mweya uyu. Ya. Umphefumulo wadla. Mweya wakadya. Abazalwa kutsha bazalwa kutsha khonapho. Vaitsvaga kuberekwa kutsva vakaberekwa kutsva. Bangcweliswa khona lapho. Vanhu vakacheneswa. Lalela man. Teerera man. Impilo kamoya yangena. Upenyu hwomweya Amen. hukapinda. Bafa ezonweni. Vakafa muzvivi. Bavuka ekulungeni. Vakararama muupenyu. Amandla kaJesu aqhubeka. Simba raJesu rikapfuurira mberi. Wabaphilisa. Akavaporesa. Ezifweni zabo zonke. Pamarwere avo ose. Akachiyanga ezinye. Haana kusiya chimwe. Izwi likaMlimi lithi ezifweni zonke. Shoko raMwari rinoti pamarwere ose. NguJesu lo. NdiJesu. Ubaphilisa ezifweni zonke. Anovaporesa pamarwere ose. Manje lithi Manje rinoti nabakhwelwe ngomoya ababi navakanga vane mweya yetsvina baphiliswa. Vakaporeswa. Isimanga. Chishamiso. Okubakhwelwe ngumoya ababi Vakagadwa nemweya yetsvina baphiliswa labo. Vanoporeswa naivo. Isimanga esimangalisayo. Chishamiso chinoshamisa. Namhla futhi Nhasi mangwanani uJesu Kristu Jesu Kristu uye izolo ndiye zuro nanamhla nanhasi naphakade. Nokusingaperi. Namhla ekuseni Nhasi mangwanani abamuzwayo vanomunzwa bayazalwa kutsha. Vanoberekwa kutsva. Abamuzwayo Vanomunzwa bayafa ezonweni vanofa muzvivi. Bayaphila ekulungeni. Vanorarama Abamuzwayo Vanomunzwa umphefumulo yabo iyaphiliswa namhla. Upenyu hwavo mweya yavo inoporeswa nhasi. Abamuzwayo Vanomunzwa bazaphiliswa ezifweni zonke vachaporeswa pamarwere ose nasekuguleni konke nokurwara kwose. Noma laba lamadimoni. Nevane mweya yetsvina. Lalela. Teerera. Namhla yaphuma amadimoni. Nhasi inobuda. Azaphuma khonapho lapho khona. Anobuda pauri ipapo. Khonapho. Pauri. UThixo uyathuma ilizwi lakhe. Mwari anotuma shoko rake. Haleluya. Igama lenkosi malibongwe. Amen. Uyalithuma izwi lakhe. Unotuma shoko rake. Abaphilise. Abararaporese. Abakhulule emigodini yabo. Avasunungure mumakomba avo. Sikhuluma nje. Tichitaura kudai. Moya omubi. Mweya wetsvina. Phuma ngegama Buda likaJesu. nezita raJesu. Uhle usinde manje. Wapora iko zvino. Wabaphilisa. Akavaporesa. Waphilisa lamadimoni baphila. Akaporesa nevane mweya yetsvina. Baphiliswa bonke. Vakaporeswa vose. Kwase kusithi Zvinokubva zvati kwenzeka isimanga kuvesi 19. Pakaitika zvishamiso pavhesi Ake 19. sifunde uvesi 19. Ngativerenge vhesi 19. Abantu bonke bafuna ukumphatha ngokuba kwaphuma kuye amandla abaphilisa bonke. Amen. Vanhu vazhinji Glory to vose God. vakatsvaga kumunyangata nokuti simba rakabuda kwaari rikavaporesa vose. Yes, amandla aphuma. Simba rakabuda. Amandla aphuma. Simba rakabuda. Aphuma kuJesu. Achibuda kuna Jesu. Ephilisa abantu. Achiporesa vanhu. Haleluya. Amen. UJesu unamandla okuphilisa. Jesu ane simba rokukuporesa. Yebo. Yes. Ngemidwa yakhe sipholisiwe. Namavanga ake takaporeswa. Khangela la. Tarisa manje. Kakafika esiphambanweni. Asati asvika pamuchinjikwa. Uyabona? Unoona? Uyambona uJesu? Unomuona Jesu? Ugcwele amandla okuphilisa. Akazara nesimba rokuporesa. Namhlanje Nhasi uthi yena anoti iye lapho kubuthene ababili apo vakaungana vaviri noma bebathathu kana vatatu ngegama lami nezita rangu ngegama lami nezita rangu ngegama lami nezita rangu ngikhona phakathi ndiripo kwabo. Pakati pavo. Ehe. Yes. Njengoba ekhona Sezvo aripo namhla ekuseni Nhasi mangwanani. Amandla aphilisayo aphuma kuye azokuphilisa wena. Simba rokuporesa rinobuda mari rinoporesa iwe. Nanko-ke amandla. Yezvo. Thatha ngokukholwa. Tora nokutenda. Yes, thatha ngokukholwa. Tora nokutenda. Yamukela ngokukholwa. Gamuchira nokutenda. Nanka amandla aphuma Yero kuJesu. simba rinobuda kuna Alande Jesu wena khonapho. Ravinga iwe. Vuka embhedeni. Sumuka pamubhedha. Sukuma wena ongasasukumiyo. Sumuka iwe usingachasimuki. Dlana wena ongasadliyo. Idla iwe usingachadli. Sukuma. Sumuka. Ume. Umire. Uhambe. Ufambe. UJesu uyakuphilisa. Jesu anokuporesa. Amandla kaJesu aphumile. Simba raJesu rabuda. Nanko sezokuphilisa. Haya akuzokuporesa. Phila ngegama likaJesu. Pira rarama nezita raJesu. Mhlobo othandekayo. Hama inodikanwa. Kholwa. Tenda. Kholwa kuJesu. Tenda kuna Jesu. Kholwa endodaneni kaThixo. Tenda kumwanakomana waMwari. Kholwa kuJesu weNazaretha. Tenda kuna Jesu Khathesi weNazareta. uyakusebenza Iko so. zvino ari kukushanda. Uyalithuma ilizwi lakhe. Anotuma shoko rake. Amen. Amen. Mina mfundisi Ini mufundisi angidingi ukufika khonapho. Handitsvagi kusvika kwauri. Kodwa zwana Asi ngikutshele. inzwa shoko. Thatha lona leli lizwi lona. Itora shoko iri. Amandla Simba aphuma kuye Rinobuda kwaari. abaphilisa bonke. Akavaporesa vose. Namhlanje Nhasi uphilisa bonke abagulayo. anoporesa vose vanorwara. Ngesonto namhlanje Nesvondo nhasi kuyona lidate yanamhla. Zuva ranhasi Idate yona le dheti irori lilanga lakho lokuphila. Izuva rako rokuporesa. Uzalazi ilanga leli. Uchariziva zita iri. Uzayazi lidate. Uchaziva nedheti Ukuthi racho uJesu kuti wangiphilisa. Jesu akandiporesa Ngenkonzo yona le. neshumiro iyoyi Ngentshumayelo yona le. nemharidzo iyoyi. Ngoba Nokuti amandla simba aphuma kuJesu rinobuda kuna Jesu ayakuphilisa wena. rinokuporesa. Haleluya. UJesu unamandla Jesu ane okuphilisa. simba rokukuporesa. Igama lenkosi malibongwe. Abantu baseIsrayeli Vanhu vekwaIsraeri bake balunywa zinyoka ehlane. vakamborumwa nenyoka murenje. Glory to God. Zabaluma Dzakati dzavaruma bafa. vakafa. Zabaluma Dzikavaruma zabachiyela ipoison. dzikavasiyira poison. Poison yababulala. Poison Umlimi ikavauraya. wasebenzela icebo. Mwari akavaitira zano. Wathi uMoses Akati kuna Mose alungise inyoka yethusi gadzire nyoka yendarira ayiphanyeke ebondeni. Aiswe pamuti. Wasesithi Akachiti kwaari Moses Mozisi tshela abakwa-Israyeli taurira vana vaIsraeri bayibheke le nyoka. Ngavatarise nyoka iyi. Lalelani zihlobo. Teererai hama dzinodikana. Ukwenza ilizwi likaThixo kuqakathekile. Kuita. Shoko raMwari kunokosha. Lalela mhlobo wami. Teerera hama yangu. Ukukholwa ilizwi likaThixo kuqakathekile. Kutenda shoko raMwari kunokosha. Uyafuna ukuphila khathesi? Unoda kupora iko zvino. Kholwa ilizwi likaMwari. Tenda shoko raMwari. Yenza okutshiwo nguJesu. Ita zvinodiwa zvinotaurwa naJesu. Bheke khathesi. Mutarise iko zvino. Babheka inyoka yethusi. Vakatarisa nyoka yendarira. Ngesikhathi sikaMoses. Nguva yaMoses. Bathe beyibheka. Vakati vachiitarira. Baphila. Vakararama. Noba babelunyiwe. Kunyange vanga vakarumwa. Owayibheka elunyiwe. Akamutari akaitarisa arumwa. Wahle waphila. Akabva aporeswa. Akafanga. Haana kufa. Nawe namhla. Nhasi. Aha, lalela. Terera. Nangu Jesu. Hoyu Jesu. Nangu Jesu. Hoyu Jesu. Nangu Jesu. Hoyu Jesu. Umsindisi. Muponesi. Unamandla aphuma kuye aphilisayo. Ane simba rinobva kwaari rinoporesa. Umbheke ekuseni. Mutarise mangwanani. Khathesi. Iko zvino. Ungambheka. Ukamutarisa. Uyaphila. Unopora. Ubuhlungu besifo sakho buyaphela. Marwadzo echirwere chako anopera. Ikhanda lakho liyaphela. Musoro wako unopora. Amehlo akho ayaphila. Maziso ako Indlebe zakho ziyavuleka. Nzeve dzako dzinozaruka. Amazinyo akho azaphola. Mazino ako Intamo achapora. yakho izaphila. Huro yako ichapora. Isifuba sakho sizaphila. Chifuva chichapora. Amathumbu akho azaphila. Matumbu achapora. Amaphaphu akho azaphila. Mapapu achapora. Nesifuba sakho esivalekileyo siyavuleka. Nechifuva chakavharika chinavhurika. Lalela wena. Teerera iwe. Ukhalo lwakho lubophileyo luyathukululeka khathesi. Nomusana wako wakasungwa unosununguka. Imilenze yakho ebuhlungu iyaphila ngegama Nezvidzva zvako zvinorwadza zvinopora nezita raJesu. Nembala yakho yona le edonsayo ngegama likaJesu uphilile. Nempira yako iri kudhonza nezita raJesu watopora. Amanqagala akho sephilile. Unoona nezvitsitsino zvatopora. Inyawo zakho ezivuvukileyo seziphilile. Matsoka dzako dzakazvimba dzapora. Ngokubheka kuJesu. Nokutarisa kuna Jesu. Ngoba amandla Nokuti simba okuphilisa okuporesa akuJesu wena. ari kuna Jesu weNazareta. Hallelujah. Namhla ekuseni Nhasi mangwanani awungeke ulale awungeke usale ugula haungasari uchirwara. kunokuphila okungaka Kune kuporesa kwakadai. kunokuphila okunje Kune upenyu hwakadai. okumangalisa kangaka Kunoshamisa zvakadai. nansi isimo esihle nasi Yesu chimiro chakanaka. nanti ilanga madoda Heri zuva varume. abagulayo Vanorwara. bonke abezwa ubuhlungu Vose vanozwa marwadzo. khathesi Iko zvino. khathesi Iko zvino. khona manje Iko zvino. ngenxa kaJesu Nokuda weNazaretha kwaJesu weNazareta. lathi ingubo Rasa magumbezi. vuka uphile Muka. ngegama likaJesu. Upore nezita raJesu. Jesu uyakuphilisa. Jesu anokuporesa. Vuka. Muka. Vuka uzuphilile. Muka pora iwe. Jesu uyakuphilisa. Jesu anokuporesa. Akhona amandla aphilisayo. Riripo simba rinoporesa. Aphuma kuJesu. Anobuda kuna Jesu. Isimanga Chishamiso somuntu waseCalvary. chomunhu waseCalvary. Hallelujah. Sihlobo esithandekayo. Hama inodikana. Kade uswele ukuthi kuzahamba njani. Wanga uchishaya kuti zvichafamba sei? Isifo leso Chirwere ichocho asisakubulali. achakuurayi. Suphilile wena. Watopora iwe. Ngokuzwa yona lintshumayelo Nokunzwa mharidzo iyi. suphilile. Watopora. Awusafi ngegama Hautafi likaJesu. nezita raJesu. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Asambe. Handei. Asifunde ku2 Kings. Madzimambo echipiri. Makhosi esibili. Makhosi esibili. Sifunde khona masinya ku chapter 20. Chapter 20. Amakhosi esibili chapter 20. Hallelujah. Amakhosi esibili chapter 20. Madzimambo echipiri chapter 20. Sizwe ngoHezekiya inkosi. Timbonzwa naHezekiya mambo. Wayegula Airwara esesimene esibi. ari pachimiro chakaipa. Umlimi wathuma umprofeti. Mwari akatuma Wathi muprofita. Isaya, Akati Isaya, hamba otshela umprofeti lo inda unoudza muprofita uyu uthi lungisa indlu yakho kuti gadzira imba yako ngokuba usuzakufa wena nokuti wakuzofa iwe. awuyikusinda next. Hausi kurarama kwete. Kodwa uHezekiya Asi Hezekiya azange axabane nomprofeti haana kupesana nomuprofita ukuthi umpha amazwi kuti ababayo ari kumupa kangaka. mashoko makukutu akadai. Waphendukela ubuso bakhe emdulwini Akatendeusa uso hwake kumudhuri. wakhuleka kuJehova. Akanamata kuna Jehovha. Hallelujah. Praise the Lord. Jehova Asiti Jehovha ngiyakunxusa ndinokukokai. Khumbula ukuba ngihambe Rangarirai phambi kuti kwakho ndakafamba sei pamberi penyu ngenhliziyo elungileyo nomwoyo wakarurama. ngenhliziyo eqondileyo Nomwoyo wakarurama. ngenza okufaneleyo phambi kobuso bakho. Ndakaita zvakarurama pamberi penyu. Wakhala nokukhala. Akachema nokuchema. Hey bakithi anansi into eduduzayo sihlobo Yei chinhu chinonyaradza. uThixo uyezwa umthandazo. Mwari anonzwa munamato. Angithi ukhulekile Handiti wanamata. uzamile ukukhuleka alright Wazama kunamata alright. uguqe phansi Wapfugama pasi. wacela umthandazo kulungile. Ukaisa munamato zvakanaka. Lalela sihlobo sami Teerera hama yangu. uThixo uyezwa umthandazo. Mwari anonzwa munamato. uJehova uyaphendula Mwari futhi. anopindura munamato. Kezwa kuphela Hanzi chete. kodwa uyaphendula Asi umthandazo. unopindura munamato. Khona lokho umcele khona Zvawamukumbira izvozvo. nansi impendulo yakho ekuseni Hoyu mhinduro yako mangwanani. ngesifo sakho sona Nechirwere chako ichocho. ngokugula kwakho khona. Nokurwara kwako ikoko. Nansi impendulo. Hoyu yei mhinduro. Hallelujah. Praise the Lord. Verse 5. Verse 5. 2 Kings. chapter 20 verse 5. Buyela kuHezekiya inkosi yabantu bami, umtshele ukuthi uthi uJehova uThixo kaDavida uyihlo, ngikuzwile ukukhuleka kwakho, haleluya, ngizibonile izinyembezi zakho, bheka ngiyakukuphilisa, haleluya, ngosuku lesithathu uzakwenyuka uye endlini kaJehova. Amen. Verse 5. Dzokazve undoti kuna Hezekiya mutungamiriri wavanhu vangu, zvanzi naJehovha Mwari waDhavhidha baba vako, ndanzwa kunyengetera kwako, ndavona misodzi yako, zvino tarira, ndichakuporesa, nezuva retatu uchakwira kuimba yaJehovha. Ngiyakuzandisa izinsuku zakho iminyaka eyi-15. Ngiyakukusindisa kanye nalomuzi esandleni senkosi yase-Asiriya. Ngiyakumboza lomuzi ngenxa yami nangenxa kaDavida inceku yami. Ndichawedzera pamazuva ako makore ane 15. Ndichakurwira iwe neguta rino paruoko rwamambo weAsiriya. Ndichadzitira guta rino nokuda kwangu, uye nokuda kwaDhavhidha muranda wangu. Ompofu wakhala. Murombo uyu wakachema. UJehova wamuzwa. Jehovha akamunzwa. Wamsindisa kuzo zonke izinhlupheko. Akamporesa panhamo dzake dzose. Nansi impendulo. Yeyi mhinduro. Nase yakho. Yeyi mhinduro yako. Nansi impendulo yakho. Yeyi mhinduro yako. Wena ogulayo. Iwe unorwara. Lalela amazwi kaMlimu. Teerera mashoko aMwari. Thatha ilizwi likaMlimu. Tora shoko raMwari. Nansi inkulumo kaJehova. Hoyi mutauro waMwari. UJehova uzwile ukukhala kwakho. Mwari anzwa kuchema kwako. UJehova ubonile inyembezi zakho. Mwari anzwa misodzi yako. Uzwile ucela ukuthi akuphilise. Anzwa kuti unokumbira kuti umupore akuporese. Uthi yena. Anoti iye. Ngikuzwile ukukhuleka kwakho. Ndanzwa kunyengetera kwako. Ngizibonile izinyembezi zakho. Ndaona nemisodzi yako. Bheka. Tarira. Ngamanye amazwi uthi zwana wena. Ah, nemamwe mashoko ari kuti inzwa iwe. Ngiyakukuphilisa. Amen. Ndichakuporesa. Hallelujah. Praise the Lord. Uthini uJehova? Jehovha anoti kudii? Uthi ngiyakukuphilisa. Anoti ndichakuporesa. Lalela mhlobo. Teerera hama yangu. Umbonge khathesi. Chibva wamutenda iko zvino. Suphilile. Watopora. Uyezwa sihlobo sami. Unonzwa hama yangu. Suphilile. Watopora iwe. Nxa ekhuluma Kana yena achitaura iye wenza khonokho. anoita izvozvo. Nxa elayela Kana achirayira kuyenzeka. zvinoitika. Angatsho. Akataura. Kuba njalo. Zvinova saizvozvo. Ilizwi lakhe Shoko rake eliphuma emlonyeni wakhe rinobuda muromo make. alibuyeli kuye Haridzokeri kwaari. lingakufezanga Risina elithunyelweyo. kuita zvaratumirwa. Khathesi Iko zvino lithunyelwe ukukuphilisa wena. ratumirwa kuzokuporesa. Lona leli Irori uthi uJehova anoti Jehovha. bheka Tarira. khangela Tarira. bheka Tarira. wena ogulayo Iwe unorwara. ngiyakukuphilisa. Ndichakuporesa. Amen. Ulokhu ulele. Uchakarara. Vuka. Muka. uJehova ukuphilisa. Jehovha atokuporesa. Ulokhu uhlezi phansi. Wakagara pasi. Sukuma wena. Sumuka. Suphilile. Watopora. uJehova sekuphilisa. Jehovha atokuporesa. Haleluya. Amen. Uthi uThixo ngosuku lwesithathu uzakwenyuka uye endlini kaJehova. Hanzi nezuva rechitatu uchasimuka uende kuimba yaJehovha. Ngiyakuzandisa izinsuku zakho. Ndichawedzera mazuva ako. Iminyaka eyi-15. Makore ane 15. Amen. Amen. Khangela ngikutshele. Tarira ndikuudze. Isifo leso. Chirwere ichocho. Umkhuhlane lo. Chirwere ichocho. Ukugula khonokho. Kurwara ikoko. Bekulanda ukuzokuqeda wena. Kwakauya kuzokupedza. Quma insuku zakho. Kuzodambura mazuva ako. Mhlophe sihlobo Asi sami. makorokoto. uJehova uthi yena. Jehovha Bheka. anoti Ngiyakukuphilisa. Tarira ndichakuporesa. Ngemva kwensuku ezintathu. Zuva kwamazuva Uzakuhamba matatu endlini yami. uchaenda kuimba yangu. Haleluya. Praise the Lord. Abesesithi. Obva ati Ngizakwengezelela insuku zakho. ndichawedzera mazuva Amen. ako. Amen. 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 Kunjalo. Ndozvazviri. Usekwengezelela Asi insuku Jehova. watowedzerwa mazuva. Usekwengezelela iminyaka. Watowedzerwa mazuva. Ilizwi lakhe Shoko rake linjalo. Haleluya. rakaperera. Aliphumeli ize. Haribudiri pasina. Nxa ekhuluma Kana uchitaura kuyenzeka. zvinoitika. Khathesi Iko zvino sengezelela iminyaka yethu. watowedzera mazuva makore edu. uThixo sesengezelele. Mwari atotiwedzera makore. Uyazi so. Khathesi suphilile. Watoporeswa. Nami sengiphilile. Neni ndatoporeswa. Kholwa. Tenda. Vuka embhedeni. Muka Vuka. pamubhedha muka. Vuka. Muka. Suphilile. Watoporeswa. Lahla ingubo. Rasa ngubachira. Vuka wena. Muka iwe. Suka uhambe. Simuka ufambe. uJesu sekuphilisa. Jesu atokuporesa. Nangu Hezekiya. Hoyu Hezekiya. Wahle wavuka. Akabva amuka. Sengezelelwe iminyaka. Atowedzerwa nemakore. 15 years. 15 years. Isifo sesihambile. Chirwere chaenda. Lalela sihlobo sami. Teerera hama yangu. uThixo yena lowo. Mwari iyeye. Waphilisa uHezekiya. Akaporesa Uye Hezekiya. sekuphilisile Ndiye khathesi. atokuporesa iko zvino. Lelo lizwi. Shoko iroro. Alithuma. ngoIsaya. Raakatuma naIsaya. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Namhla ulithumela kuwe. Nhasi anoritumira kwauri. Uthi bheka. Anoti tarira. Hallelujah. Praise the Lord. Ngizwile Ndanzwa ukukhuleka kwakho. kunyengetera kwako. Ngizibonile izinyembezi Ndavona zakho. nemisodzi yako. Bheka. Zvino tarira. Ngiyakukuphilisa. Ndichakuporesa. Glory to God. Amen. Futhi uyangezelela iminyaka kuwe. Ndichawedzera pamazuva makore ako. Nansi iminyaka. Hayo makore. Nansi insuku ozingezelelwa ngumlimi. Ari kuwedzerwa naMwari. Lalela. Teerera. Isifo. Chirwere. Umkhuhlane. Chirwere. Kade kufuna ukuthi kukuqede Tachida khathesi. kukuuraya iko zvino. Kodwa kawusafi wena. Asi hauchafiwe. Awusafi wena. Hauchafi. UJehova sephilisile. Jehovha atokuporesa. UJehova sengezelela insuku zakho. Jehovha awedzera namakore. Wengezelela iminyaka yakho. Awedzera makore ako. UThixo Mwari kakhethi isimo somuntu. Hatariri chimiro chomunhu. Utshilo ngezwi elingephuthe. Ataura neshoko risingakoniwi. Uthi ngikuphilisile. Ati ndakuporesa. Sifo sakho sesihambile. Chirwere chako Mbonge chaenda. uJehova. Mutende Jehovha. Mbonge uJesu. Murumbidze Jesu. Dumise uThixo Mutende ngenxa Jesu. yokuphila kwakho. Nokuporeswa kwako. Ngemithwa yakhe Namavanga ake. pholisiwe. Takaporeswa. Igama lenkosi Zita malibongwe. raJesu ngarikudzwe. Isaiah Isaiah chapter 53 chapter 53 verse 5. verse 5. Incwadi kaIsaiah chapter 53. Isaiah 53. Hallelujah. Amen. Verse 5. Verse 5. Kodwa walinyazwa ngenxa yezono zethu. Wahlutshelwa ububi bethu. Umvimbo wokuthula kwethu wawuphezu kwakhe. Nangemidwa yakhe sipholisiwe thina. Amen. Asi wakakuvadzwa nokuda kwokudarika kwedu, wakarwadziwa nokuda kwezvakaipa zvedu. Kurobwa kwakativigira rugare, kwakanga kuri pamusoro pake. Yes. Takaporeswa namavanga ake. Nangemidwa yakhe sipholisiwe thina. Takaporeswa namavanga ake. Walinyazwa ngenxa yezono zethu. Wakakuvadzwa nokuda kwezvivi zvedu. Wahlutshelwa ububi bethu. Akatambudzwa nokuda kwokudarika Umvimbo kwedu. wokuthula kwethu wawuphezu kwakhe. Kurwadziwa nokuda kwezvakaipa zvedu, kurobwa kwakativigira rugare, kwakanga kuri pamusoro pake. Nangemidwa yakhe sipholisiwe thina. Takaporeswa namavanga ake. Sipholisiwe ngemidwa kaJesu. Takaporeswa namavanga aJesu. Bemchaya, Vachimurova, bemlimaza, vachimukuvadza, umhlane wakhe ulimala, musana wake uchikuvara, ugejwa zinsimbi zezamboko. Uchitsemurwa nesimbi dzezvamboko. Kwakukhitshwa imivimbo khona phana. Kwaibviswa, kwaiburitswa mavanga. Imivimbo yona leyo Mavanga iwaya yikho ukuphila kwethu. ndokuporeswa kwedu. Phuma khona lapho. Kunobuda Glory to ipapo. God. Amandla aphilisayo. Simba rinoporesa. Igama lenkosi malibongwe. uJesu uyamangalisa. Jesu anoshamisa. Ngemivimbo yakhe Nemaruvanga ake Sipholisiwe. takaporeswa. Uyawubona umhlolo wasezulwini. Noona mashure edenga. Umhlolo Mashura edenga. Kuyamangalisa. Zvinoshamisa. Isimanga lesi Chishamiso. ukuthi akukaze kwenzeke ukuthi ukulimala komunye umuntu kuphilisa omunye. Hazvina kumboitika kuti kukuvara kwomumwe munhu kuporese mumwe. Amanxeba asemzimbeni wenye indoda aphilisa abafazi, lamadoda, lamajaha, lamaxhegu, lamantombazana. Kuti maronda ari pamuviri womumwe munhu aporese chembere neharahwa namajaya nemhandara. Kodwa Asi ngemidwa kaJesu, namavanga aJesu, ngemivimbo yakhe, namaronda ake, nguye kuphela ndiye chete ozilonda zakhe ane maronda ziphilisa umhlaba wonke. unoporesa nyika yose. Kholwa kuye. Tenda kwaari. Kholwa imivimbo yakhe. Tenda maronda ake. Kholwa khathesi. Taiko zvino. Uphile ngolumhlolo lo. Tende nechimashura aya. Ngokuphilisa lokho okungcwele. Nokuporesa uku kutsvene. Uphile namhla. Uporeswe nhasi. Ngale ndoda le. Nemurume uyu. Ethi nxa ilimala. Anoti kana achikuvadzwa. Abale asima bayaphila. Vane asima vanoporeswa. Izilonda zakhe. Maronda ake. Siphilisa abale TB. Vanoporesa vane TB. Amanxeba akhe. Mavanga ake. Aphilisa abanamakhanda abuhlungu. Anoporesa vane misoro inorwadza. Imivimbo yakhe. Mavanga ake. Imivimbo yakhe. Mavanga ake. Iphilisa izisu ezibuhlungu. Inoporesa nhumbu Iphilisa dzinorwadza. izinye ezibuhlungu. Inoporesa maronda anorwadza. Iphilisa izibeletho ezibuhlungu. Inoporesa zvibereko zvinorwadza. NgoJesu lo. NaJesu uyu. NgoJesu lo. NaJesu uyu. NgoJesu lo. NaJesu. Izwe lonke Nyika liyaphiliswa. yose inoporeswa. Akekho osala ngaphandle Hapana kwaleli cebo. anosara kunze kwezano iri. Nawe ukhona Newe phakathi. urimo mukati. Nawe ukhona sihlobo. Newe urimo hama yangu. Ngegama likaJesu. Nezita raJesu. Namhle ekuseni. Nhasi mangwanani. Akubheke esiphambanweni. Tarise pamuchinjikwa. Ibuke imidwa yakhe. Tarisa mavanga ake. Emanxebanxeba. Oh, maronda ronda. Egeleza igazi khona lapho. Ropa richiyerera. Uvuvukile. Wakazvimba. Uxathukile. Akatsemuka. Kodwa Asi ngemidwa yakhe namavanga ake sipholisiwe. takaporeswa. Suphilile. Watopora iwe. NgoJesu. NaJesu uyu. Sekuphilisiwe. Watokuporesa. Namhle ekuseni. Nhasi mangwanani. Vuka. Muka. Vuka. Muka. Vuka. Muka. Uhlale. Mukugare. Uhambe. Fambe. Jesu sekuphilisa. Jesu atokuporesa. Ukuphiliswa kwethu Kuporeswa kwedu. nanku. Hoku. Amandla okuphilisa Simba rokuporeswa avela kuJesu. ano rinobva kuna Jesu. Amandla okuqeda izifo Simba rokupedza zvirwere avela kuJesu. rinobva kuna Jesu. Imidwa kaJesu Mavanga aJesu iphilisa ikhensa. anoporesa ekenza. Imidwa kaJesu Mavanga aJesu iphilisa izithuthwane. anoporesa zvifaifa. Imidwa kaJesu Mavanga aJesu ivula amehlo eziphofu anovhura meso amapofu nengalo ezibuhlungu. Nemavoko anorwadza. Imidwa kaJesu iyaphilisa. Mavanga ake anomaporesa. Lalela lalela bro. Teerera hama yangu. Akula ndaba ukuthi waloywa. Hazvina basa kuti wakaroyiwa. Akula ndaba ukuthi wadliswa. Hazvina basa kuti wakadyiswa. Bheka uJesu Tarisa kuna esiphambanweni. Jesu pamuchinjikwa. Imidwa yakhe Mavanga ake isidliso siyaphela. chiryiso chinopera. Lalela futhi. Teerera futi. Nawe wena Newe olento ehambayo une chinhu chinofamba. sisuka ngapha kuyele Chinofamba achibva kuchienda. usuke lapha kuyele Chinobva kunochienda. uzukubamba ungani kuzaphuma. Ukubate kungati Lalela sihlobo sami. Teerera ndikuudza hama yangu. Namhle kuseni. Nhasi mangwanani. Namhle kuseni. Nhasi mangwanani. Ngaleli lizwi Neshoko irori. uThixo uyalithuma izwi Mwari lakhe anotuma shoko rake. abasindise Abaporese. abakhulule emigodini yabo. Abasunungure uThixo mumakomba. uyakuphilisa. Mwari anokuporesa. Leyo nto ehambayo Chinhu ichocho chinofamba. inyakaza emzimbeni wakho. Chichifamba-famba muviri wako. Sifile. Chafa. Siphumile. Chabuda. Ngegama likaJesu. Nezita raJesu. Lalela brother. Teerera brother. Noma waginyana kula msebenzi. Chero wakamedza chiya zvina basa. Kodwa namhle kuseni Nhasi mangwanani. uzenzeka isimanga Pachaitika chishamiso esokuphiliswa kwakho. chekupodzwa kwako. Haleluya. Amen. Suphilile. Watopora. Ngegama likaJesu. Nezita raJesu. Igama lenkosi malibongwe. Zita raJesu ngarikudzwe. Isihlabelelo Mapisarema 147. 147. Igama lenkosi Praise malibongwe. the Lord. Isihlabelelo Mapisarema 147. 147. Sifunde khona. Ngatidzidze ipapo. Uyaphilisa abadabukileyo enhliziyweni abophe izilonda zabo. Amen. Verse 3. Unoporesa vane mwoyo yakaputsika. Unosunga mavanga avo. Uyaphilisa abadabukileyo enhliziyweni abophe izilonda zabo. Glory to Unoporesa God. vane mwoyo yakaputsika. Unosunga namavanga avo. Imithi yabantu, Mishonga yavanhu. imithi yabelungu Mishonga yavarungu ayiphilisi lapha haiporesa apa. emphefumulweni lapha. Pamweya. Umoya womuntu Mweya womunhu uphiliswa nguJesu. unoporeswa naJesu. Uyaphilisa abadabukileyo Anoporesa vane mwoyo yakaputsika. enhliziyweni abophe amanxeba abo. Unoporesa vane mwoyo yakaputsika. Unosunga mavanga avo. Udabukile enhliziyweni, Wakatsemuka pamwoyo. uhlulukelwe. Wakasurikirwa. Lalela sihlobo sami. Teerera hama yangu. Namhla uJesu Nhasi Jesu uza kuphilisa uchakuporesa. wena odabukile enhliziyweni, Wakatsemuka pamwoyo. abuye abophe izilonda zakho futhi. Auye zvakare asunge mavanga ako. Uyakuphilisa Achakuporesa ngokudabuka kwakho enhliziyweni, nokutsemuka kwako abuye pamwoyo. abophe izilonda zakho futhi. Asunge mavanga Namhla ako. kuseni Nhasi mangwanani. neyakho-ke kuseni le Mangwanani ano ndeako. yokuba uphile Kuti upore enhliziyweni pamwoyo. nasenyameni. Napanyama. Oh haleluya. Praise the Lord. Nangu uJesu ekuseni Hoyu Jesu mangwanani. uphilisa abagulayo. Anoporesa vanorwara. Nangu uJesu Hoyu Jesu nhasi mangwanani. ubopha nenhliziyo ezidabukileyo. Unosunga nemwoyo yakatsemuka. Udabuke ngenxa yani? Wakatsemuka nokuda kwei. Ulosizi lwani? Une problem yei. Woza kuJesu. Uya kuna Jesu. Uza kupholisa Achakuporesa. ukudabuka kwenhliziyo yakho. Tsemuka kwomwoyo wako. Abuye abophe nezilonda zakho. Asunge namavanga ako. Lalela brother. Teerera hama Akula yangu. bandage Hapana bandage yenhliziyo. yemoyo. Akula bandage Hapana bandage yomphefumulo. yomweya. Akula better. dini Hapana yomoya. Betadine yomweya. Kodwa zwana ngutshele. Inzwa ndikuudze. Nangu, nangu, nangu. Hoyu, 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 hoyu. Ophilisa inhliziyo edabukileyo. Anoporesa moyo Obopha wakaputsika. izilonda Anoporesa zenhliziyo. mavanga omoyo. UJesu Kristu. NdiJesu Kristu weNazareta. Namhla ekuseni. Nhasi mangwanani. Ungakholwa kuye. Ukatenda kwaari Uyakuphilisa. unokuporesa. Namhla ekuseni. Nhasi mangwanani. Ungakholwa khathesi. Ukatenda kwaari Inhliziyo yakho moyo edabukileyo. wako wakatsemuka. Isilonda sakhona sona leso. Ronda racho iroro. Namhla uJesu Nhasi Jesu uyasibopha. unosunga. Glory to God. Praise the Lord. Uyasibopha. Unosunga. UJesu kabophi ngeqhele. Jesu abopi asungi Ngeqhele ilembu. Nemachira. Kasikabophi ngebandage. Asungi nebandage. UJesu Kristu Jesu Kristu uyakhuluma izwi kulunga. anotaura shoko zvirurame. Hallelujah. Praise the Lord. Amandla okuphilisa Simba rokuporesa avela kuJesu. rinobva kuna Jesu. Namhlanje Nhasi yekela ade ukuthembile. siya zvanga Phosa wakavimba, phansi ade ukhangele siya zvanga kukho. wakatarisira kwauri. Phakamisa amehlo. Simudza meso, Suse emithini yezinyanga zakho. simudza meso pamishonga yenyanga dzako. Susa kokade ukuthembile. Simudza meso pane zvanga wakavimba. Bheka kuJesu la. Tarisa kuna Jesu. Namhla uyaphila. Nhasi unoporeswa, Uza kuphilisa uchakuporesa amanxeba enhliziyo. mavanga omoyo, Uza kuphilisa Uchakuporesa. inhliziyo yakho edabukileyo. moyo wako wakatsemuka, Abophe nezilonda zayo. asunge nemavanga ayo. Kuyamangalisa. Zvinoshamisa. Umuntu unezilonda enhliziyweni. Munhu ane mavanga mumoyo. Umuntu uyadabuka inhliziyo. Munhu anotsemuka moyo, Azabe nezilonda. aite mavanga. Uyakuzwa lokho? Unozvinzwa izvi? Ya. Yes. Yikho abantu bezibophela. Ndosaka vanhu vachisungirira, Yikho abantu bezibulala. ndosaka vanhu vachizviuraya, Badabukile nokuti ngenhliziyo. vakatsemuka nomoyo, Banezilonda vane emphefumulweni. mavanga mumoyo. Kodwa zwana ngutshele. Inzwa ndikuudze, Sathane uthi yena Satani anoti bazibophele. ngavazvisungirire, Ungcono aziqede. Zwana bhuti zvinopedana zviuraye. ungakazibulali. Usati wazviuraya brother, Ungakafi. usati wafa, Ungakasebenzisi leyo ntambo yokuzibophela. usati washandisa ntambo yokuzvisungirira, Ungakanathi leyo poison. usati wanwa poison iyoyo. Phakamisa amehlo. Simudza meso, Bheka uJesu. tarisa kuna Jesu, Uphile. urarame, Uza kuphilisa uchakuporesa inhliziyo yakho edabukileyo. moyo wako wakatsemuka. Noma kwehlula Noma kunyange zvakwaniwa, ama-psychologists mapsychologist kwahlula zvakoniwa, laba besithi baza kunceda ngamazwi. Vaiti vachazokubatsira nemashoko. Mana futhi ngutshele Mira ndikuudze, kwehlula zvakoniwa, labantu ababesithi thula ulalele lapha. Vaiti nyarara uteerere apa. Kodwa ngoJesu Asi lo naJesu uyu, namhle kuseni nhasi mangwanani uyaphila. unoporeswa. Udabuka kwakho kwenhliziyo Kutsemuka kwomoyo kuyaphela. kunopera. Haleluya. Praise the Lord. Inxeba lakho elisenhliziyweni Ronda riri mumoyo, Jesu uyaliphilisa. Jesu anoriporesa. Kaliphilisi kuphela, Hariporesi chete, liyaphela. rinopera. Namhle kuseni Nhasi mangwanani uyaphila Unoporeswa. emzimbeni panyama nasemoyeni. nomumweya. Awungeke usale phandle. Hakupana chingasara kunze. Namhlo lawe ulakho kwakho enkonzweni. Newe unacho chako chaunoda mushure. Phakamisa amehlo. Simudza meso, Bheka uJesu tarisa kuna Jesu, akwenzela isimanga. kuitire chishamiso, Asindise umphefumulo. aporese moyo wako, Akuzale kutsha. akuberekwe kutsva, Akwenze umntanakhe. Akuite mwana wakhe. Aphinde akuphilise enyameni. Apamhidzazve akuporese panyama. Igama lenkosi mali. Zita raJesu ngarikudzwe. Incwadi kaJohane Johani chapter Praise the Lord. 5. Chapter 5. Hallelujah. Oh, siyambonga uThixo. Tinomutenda Jesu. Namhla kuseni Nhasi mangwanani sonke siphilile. tose tatoporeswa. Namhla kuseni Nhasi mangwanani sonke siphilile tose ngoJesu. tatoporeswa naJesu Awusaguli. weNazareta. Haucharwari, Suphilile. watoporeswa. Inkonzo iphela. Shumiro ichipera, Athi ungadla ngithi ongosingadya nditi sukumela isitshwala usidle namhla. sumuka unodya chisadza. Namhla dlana. Nhasi idya, Namhla kulungile. Nhasi zvanaka. Ama-alsa akho aphelile. mapausi apera. Dlana athi ungadla. Idya kachongosingadya. Ngegama likaJesu. Nezita raJesu. Wena athi ungasanatha Iwe amanzi. ungosingachanwi mvura, Natha. inwa. Wena athi ungasadli. Iwe ungosingachadyi, Dlana. idya. Wena athi usokwenze njani? Iwe ngozvaita sei? Yenza. Ita. Jesu sekuphilile. Jesu atokuporesa. Nxa ungasahambhi Kana ungosingachafambi, sukuma khathesi. sumuka iko zvino. Siyakuvumela. Tinokubvumira. Suka ume uhambe. Sumuka umire ufambe. Jesu uyakuphilisa. Jesu anokuporesa. John chapter 5. John chapter 5. John chapter 5 John chapter 5. Verse 2. 2 verse. Kwakukhona eJerusalema ngasesangweni lezimvu ichibi elithiwa ngwamaHebheru iBethesda lineminyango emihlanu. Kwakulele kuyo abaningi kakhulu abagulayo, izimpumputhe nezinyonga nabachwabheneyo. Kwakukhona umuntu owayegula iminyaka engamashumi 38. Verse 2. Zvino paJerusarema pedyo nesuo ramakwai kwaiva nedziva rainzi reBhetiseda nechiHebheru, raiva namabiravira mashanu. Mukati mawo makanga muvete vazhinji vairwara, namapofu, nezvirema, navakaonyana, vaigarira kubvongodzwa kwemvura. Verse 5. Verse 5. Zvino kwaivapo mumwe munhu wakanga abatwa nokurwara kwake makore 37. Sifica lapha eBethsaida. Tiri kusvika pano paBethsaida. Echibini leli lesimanga. Padziva iri rechishamiso. Elokuthi kwakusithi ka ngesikhathi esimiswe nguThixo kwehla ingilosi idunga amanzi. Zvino zvaiti nenguva dzakamiswa naMwari kwaiburuka ngirozi izobvongodza mvura. Kwakulele lapha ebantwini laba lapha echibini abantu abagulayo abachiyachiyeneyo ngokugula kwabo. Panga pakarara patsime iri vanhu vairwara, vanga vairwara nezvirwere zvakasiyana siyana. Labagulayo laba. Vairwara ava. Bahlalele ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Vakamirira kubvongodzwa kwemvura. Nxa ingilosi zamazamisa amanzi. Kana mvura ichibvongodza mvura. Oqala ukungena phakathi. Anotanga kupinda mukati. Wayesaphile khona lapho. Aibva ararama ipapo. Noma isifo siyini. Kunyangwe chirwere chiri chii. Isimanga lesi sasisenzeka eJerusalema. Chishamiso chaiitika paJerusarema. Into iyamangalisa le. Chinhu chinoshamisa ichi. Ichibi ngelasezulwini. Dziva nderekudenga. Kodwa lilapha emhlabeni. Asi riri pano panyika. Kusuka ingilosi ezulwini. Panobva ngirozi kudenga. Ilanda ukuzodunga amanzi. Ichizobvongodza mvura apa. Ongena lapha. Anopinda mariri. Oqala ukungena kuphela. Anotanga kupinda mariri. Ungangena kuphela. Ukapinda chete. Uyaphila. Unoporeswa. Noma ubulawa isifo. Kunyange uchirwara chirwere chipi. Leli chibi. Tsime iri. Laliyinkomba munwe kaJesu. Yanga iri nhongedza munwe yaJesu. Igama lenkosi Zita raJesu ngarikudzwe. Hallelujah. Amen. Kwakusenziwa njalo. Zvaitwa saizvozvo. Ngenxa yesikhathi. Nokuda kwenguva. Kwakuhlelwe njalo. Zvakarongwa saizvozvo. Ngenxa yesikhathi. Nokuda kwenguva. Kwakuyinkulumo kaThixo. Yanga uri mutauro waMwari. Ekhombizwe kuJesu. Achitaurisaridza nyika kuna Jesu. Ngale indlela. Nenzira iyi. Ukuthi bonke. Kuti vese abagulayo vanorwara abaningi kakhulu vazhinji bonke bonke bose bose izimpumputhe mapofu nezinyonga nezvirema nabachwabheneyo navakaonyana nxa bengafika la kana vakasvika bangangena emanzini la vakapinda mvura iyi nethi bengena vakapinda bayasinda vanoporeswa noma bebulawa umkhuhlane kunyange vachirwara chirwere chipi uhlaphume ephilile anobva atobuda atoporeswa lalela mani teerera mani angangena kuphela akapinda chete uphume ephilile anobuda apora kunjalo ngoba nokuti akahlulwa lutho uThixo hakuna shoko raMwari chashaiwa simba babengena baphila vaipinda vobuda vaporeswa kwaduma ngalo ke oh rikava nemukurumbira abantu babuya babuthana vanhu vakauya vachiungana sizwe enye indoda tinonzwa mumwe murume eyafika khona lapho yakasvika ipapo yahlala lapho ikagara ipapo 38 years 38 years egula achirwara babengena abanye vaipinda vamwe baphume bahambe vabude vaende baphile vapore bamchiye khona vanomusiya aripo ake sizwe ngaye ngatimbonzwai nezvake verse 5 futhi verse 5 Kwakukhona umuntu owayegula iminyaka engamashumi 38. UJesu ebona lo muntu elele, wazi ukuba wayesenjalo isikhathi eside. Wathi kuye, uyathanda ukuphiliswa na? Verse 5. Zvino kwaivapo mumwe munhu wakanga abatwa nokurwara kwake makore 37. 6. Jesu wakati avona munhu uyo avete pasi, zvaaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru, akati kwaari, Unoda kuporeswa here? Uyathanda ukuphiliswa na? Unoda kuporeswa here? UJesu wamazi. Jesu ukuthi wayenjalo kuti anga akadaro okwe 38 years for 38 years uthi kuye anoti kwaari uyathanda ukuphiliswa na unoda kuporeswa here sihlobo esithandekayo hama inodikanwa nanku umbuzo wewe mubvunzo uyathanda ukuphiliswa unoda na kuporeswa here Angikhona ukuthi ukhona ongathandiyo ukuphila. Handitendi kuti pane munhu asingadi kuporeswa. Nawe wena. Newe. Ade suhlaselwe isifo. Wanga wanyangirwa nechirwere. Ususehluleka ukukhuluma. Usingachakwanisi kutaura. Phendula ngenhliziyo. Taura nomoyo. Phendula ngomphefumulo. Taura nomweya. Phendula. Pendura. Uyathanda ukuphiliswa na? Unoda kuporeswa here? Phendula. Pindura. Uthi yebo Nkosi. Uthi hongu Ishe. Uyathanda ukuphiliswa. Unoda kuporeswa. Uyathanda ukuphiliswa na? Unoda kuporeswa here? Uyathanda ukuphiliswa. Unoda kuporeswa here? Asizweni ukuthi uphendula. Ngatinzwei kuti unopindura achiti kudii. Ogulayo waphendula wathi kuye, Nkosi, anginamuntu wokungifaka echibini uma amanzi ezanyazanyisiwe. Lapha ngizayo kwehla omunye phambi kwami. 6. Verse 6. Jesu akati avona munhu uyo avete pasi, zvaaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru, akati kwaari, "Unoda kuponeswa here?" Murwere akapindura akati, "Ishe, ndinoshayiwa munhu unondiwisira mudziva kana mvura ichibvongodzwa, asi ndinoti kana ndoenda, mumwe unonditangira kupinda." Verse 8. Verse 8. UJesu wathi kuye, "Suka uthabathe umbheda wakho uhambe." Verse 8. Aha, Jesu akati kwaari, "Simuka, tora nhavo dzako ufambe." Wase ephila lo muntu. Pakarepo munhu uyo akaporeswa. Wathabatha umbheda wakhe. Akatora nhovo dzake. Wahamba. Akafamba. Kwakuyisabatha ngalolo suku. Wanga uri musi uyo waiva wesabata. Suka. Simuka. Uthabatha umbheda Tora wakho. nhovo dzako. Uhambe. Ufambe. Wasephila lo muntu. Pakarepo Wathabatha umbheda wakhe. akatora nhovo dzake. Wahamba. Akafamba. Wasephila lo muntu. Akaporeswa munhu. Wasephila. Akaporeswa. UJesu ekhuluma. Jesu achitaura. Lawe khathesi. Newe iko zvino. Phila. Poreswa. UJesu uthi kuwe. Jesu anoti kwauri. Suka. Simuka. Thabatha umbheda Tora nhovo wakho. dzako. Uhambe. Ufambe. Yenza. Ita. Yenza. Ita. Lo muntu lo. Uyu munhu uyu. Wayele 38 years. Angane 38 years. Elele phansi. Akarara pasi. Engasancedi lutho. Asingachakwanisi kuita chinhu. Lezihlobo sezimshilo. Nehama dzamusiya. Abasabuyi ukuzombona. Havachauyi kuzomuona. Sephonga into yakhona. Angova munhu weipapo. Sengani vele uhlala khona. Zvakuita sokunge munhu anogara ipapo. 38 years is a lifetime, my brother. 38 years upenyu, mwana wamai. Asi Asi nxa uJesu efika, kana Jesu achisvika, uthi yena, anoti kwaari, "Ngithi kuwe, ndinoti kwauri, suka, simuka, thabatha umbheda tora wakho, nhovo dzako, uhambe." ufambe. Igama lenkosi malibongwe. Zita raJesu ngarikudzwe. UJesu Jesu wamazi akamuziva ukuthi wayenjalo. kuti akanga akadaro. Nawe Nayo newe uJesu uyakwazi Jesu isifo sakho. anokuziva. Isifo sakho, Chirwere chako, noma ungakwanisi ukusichaza, kunyange usingakwanisi kuchitsanangura, kodwa uJesu asi Jesu uyakwazi. unochiziva. Umkhuhlane wakho Chirwere chako uyawazi. Chinochiziva. Idimoni lakho Dhimoni rako uyalazi. unoriziva. Into ekuhluphayo Chinhu chinokutambudza uyayazi. unochiziva. Uthi khathesi Anoti iko zvino kuwe nami, kwauri neni, suka, simuka, thabatha umbheda wakho, tora nhovo dzako, uhambe. ufambe. Lalela ndoda, Teerera murume, sokuyisikhathi sokwenza. yava nguva yekuti uite. Sukuma, Simuka, thatha umbheda tora wakho, mubhedha wako, uhambe. uye fambe. UJesu usekhulumile. Jesu ataura. Ilizwi selitshilo. Shoko rataura. Sokunjalo. Zvatova saizvozvo. Suka. Simuka, Thabatha umbheda tora nhovo wakho, yako, uhambe. ufambe. Glory to God. Praise the Lord. Suka, Simuka, thabatha umbheda tora wakho, mubhedha nhovo yako, uhambe. ufambe. Lithi ilizwi likamlimi, Rinoti shoko raMwari, wasephila lo muntu, wathabatha umbheda wakhe, wahamba. Amen. Pakarapo munhu uyo wakaporeswa, akatora nhovo dzake, akafamba. Nawe suphilile. Newe watoporeswa. UJesu nguye. Jesu ndiye. Ilizwi yilo. Shoko ndiro. Amandla yiwo. Simba ndiro. Umuntu nguwe. Munhu ndiwe. Isifo nguwo laso. Chirwere ndounacho. Suka, Simuka, thabatha umbheda, tora nhovo yako, uhambe. ufambe. Suphilile. Watoporeswa. Sukuma. Sukuma. Praise Haleluya. the Lord. Suphilile. Watoporeswa. Kholwa. Tenda. Kholwa. Tenda. Ungakholwa, Ungatenda. konke kuyenzeka Zvose ngokholwa. zvinoitika kuno unotenda. Kwenziwe Zvatoitika. ngegama likaJesu. Nezita raJesu. Suka, Simuka. thabatha umbheda Tora wakho, nhovo yako, uhambe. ufambe. Kwenziwe Zvaitwa ngegama nezita likaJesu. raJesu weNazareta. Haleluya. Praise the Lord. Suka, Simuka, thabatha umbheda tora mubhedha wakho, nhovo yako, uhambe. ufambe. Kwenziwe Zvaitwa ngegama likaJesu. nezita raJesu. Wasephila loya ndoda. Ndobva ararama murume uya. Namhla Nhasi ophilayo nguwe, unorarama ndiwe, ngoba uJesu ukhona. nokuti Jesu aripo. Lapho kubuthene khona Vakaungana vaviri ababili noma kana bebathathu vatatu ngegama lakhe, nezita rake, naye ukhona. Naiye aripo. Lalela mhlobo, Teerera hama yangu, mina kangikho khonapho, ini handipo ipapo, kodwa uJesu ukhona asi Jesu khonapho. aripo pauri. Uthi kuwe Anoti khathesi, kwauri iko zvino, suka, simuka, thabatha umbheda tora nhovo wakho, yako, uhambe. ufambe. Wasephila loya muntu. Ndobva rurama murume Manje uya. nawe nguwe ophilayo. Manje nhasi ndiwe unorarama. Namhla nguwe Nhasi ophilayo. ndiwe unorarama. Suphilile. Watorarama. Suka, Simuka, thabatha umbheda tora nhovo wakho, yako, uhambe. ufambe. Kwenziwe ngegama Zvaitwa likaJesu. nezita raJesu. Haleluya. Praise the Lord. Siyakubonga Jesu, susebenzile Baba. Siyabonga Thixo, suphilisile Msindisi. Kwenziwe ngegama likaJesu. Ngemidwa yakho sipholisiwe thina. Namba abantu bakho subaphilisile. Hawu Thixo wami, namba bavukile embhedeni, nampa Baba sebevukile, balahla ingubo, sebehamba hamba, abakade bengahambi sebehamba, abakade bengakhulumi sebekhuluma, iziphofu sezivulwa amehlo, abangezwayo sebesizwa. Subaphilisile ukugula konke. Nemkhuhlane yonke namadimoni sehambile. Igama lakho malibongwe, Baba. Siyabonga, izwi lakho selisebenzile, sukhulumile, kwenziwe ngegama likaJesu, Baba. Nezoni sezisindisiwe, ngoba utshilo ukuthi wafela lokhu ukuze sife ezonweni, siphile ekulungeni. Ngokufa kwakho, Thixo wami, ngokubethelwa kwakho, Jesu, uchitha igazi, izono zathethelelwa. Nokholwayo khathesi ekholwa egazini lakho, izono zakhe ziyathethelelwa. Ngiyabonga, Baba, kwenziwe ngegama likaJesu kuze kube phakade. Amen. Kodwa walinyazwa ngenxa yezono zethu, wahlutshelwa ububi bethu. Umvimbo wokuthula kwethu wawuphezu kwakhe, nangemidwa yakhe sipholisiwe thina. Awe namhla. Nhasi. Aha, lalela. Teerera. Nangu Jesu. Hoyu Jesu. Umsindisi. Muponesi. Unamandla aphuma kuye aphilisayo. Ane simba rinobva kwaari rinoporesa. Umbheke ekuseni. Tarise mangwanani. Khathesi Iko zvino. ungambheka. Ukamutarisa. Uyaphila. Unopora. Ubuhlungu besifo sakho buyaphela. Izilonda zakhe Ane maronda. ziphilisa umhlaba wonke. Unoporesa nyika yose. Kholwa kuye. Tenda kwaari. Kholwa imivimbo yakhe. Tenda maronda ake. Kholwa khathesi. Toenda iko zvino. Uphile ngolumhlolo lo. Tende nechimashura aya. Ngokuphilisa lokho okungcwele. Nokuporesa uku kutsvene. Uphile namhla. Uporeswe nhasi. Ngale ndoda le. Nemurume uyu. Ethi nxa ilimala. Unoti kana achikuwadzwa. Abale asima bayaphila. Vane asima vanoporeswa. Nawe usuphilile. Newe watoporeswa. UJesu nguye. Jesu ndiye. Ilizwi yilo. Shoko ndiro. Amandla yiwo. Simba ndiro. Umuntu nguwe. Munhu ndiwe. Isifo nguwe laso. Chirwere ndounacho. Suka. Simuka. Thabatha umbheda. Tora nhoko yako. Uhambe. Ufambe. Suphilile. Watoporeswa. Sukuma. Sukuma. Hallelujah. Praise the Lord. Suphilile. Watoporeswa. Kholwa. Tenda.